Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. God is good, God is good, God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. God is good, God is good, God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. God is good, God is good, God is good, God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. My God is good to me. Oh, God is good, God is good, God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. He picked me up, turned me around, placed my feet on solid ground. How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. He picked me up, he turned me around, placed my feet on solid ground. How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. Tunoa,
Atua. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Pata Alofa tu le ainga o le atua le nei afiafi. Ua mawhai ona tātou toi poto mai la lolo na malu. Ia vi ia lo le atua. Lona taitaina o lo utou soifua o so mātou wola. Praise the Lord. Tātou toi Hallelujah. mafutai le nei afiafi. Praise God. Pata Alofa atu le tama. Ma le tina o le fale. Pastor Phil. Pale tua ia hana. Hallelujah. Pata Alofa. Tātou ainga, mai pere sepa I tiperia, ave sau taulanga patipati lo watua. Hallelujah. Praise God. Amen. Pata Alofa foi se ua asia I tātou le nei apiafi, pai mapa amanuianga o tau, ia iai, manuia o le atua, hallelujah. Pata Alofa foi tātou tama, Hallelujah. ia palapu, whātai tele, awa mai le nei apiafi, e ia le atua, hallelujah, hallelujah. Glory. Sili le Pata Alofa I le anganga o le atua le nei apiafi. Amen. Amen. Hallelujah. Ave sau taulanga Praise patipasi lo God. atua. Hallelujah. Glory. Ta pena lau vi inga I lo atua le nei apiafi. Glory, glory. Tato o e whaala e I le atua. Jesus, I lona vi inga wa o le atua e la e I lau vi inga. Amen. Praise God. Tato o whaatasi. Whaala e I lo tato atua I lau vi inga. Awane I whai o se mea wa masani ai. Amen. Awatu lau vi inga I lo loto I lo atua. Amen. Glory. Hallelujah.
I'll say,
Lava o keriso male taulanga tutasi na sauni ai le vao le langi male langi mo I matou tangata asa faftai nei vai mo le afiafi ala langa o tangata po ia tu lau e kalesia mo tangata le tafa o Samoa malei tu haleluya I le ai galotu male kalesia alangai lo manu malo Matou fabane elelei lava oelo matou atua matou tatalo samalinga Alofa nau ile nei vayaso haleluya sava mali lo manu malo sava mali lo lelei fa a upenga ina I matou ia upenga o le taua mai le langi matou wala au I la ua fio e alo lau tala lele ia Samoa I so stafa e o ia tunuma mau anga lele ia tu la ua fio lo matou atua I lunga o ngalu ma upenga haleluya o lo alu ai lau samali mai le fale walesi le langa au tangata ua e sila fia lo matou to matou manatua le lalo langi haleluya au ala langa yo tangata le I lo mi inga I le atunu ma le malo le continenta ma le tafa o le langa haleluya fadene wa mato wa o le no mato vaya ua lata le I haleluya lo fio mai ya famanuia la ua fio I le ya fia talo mo mato ainga sia mato ya fa manuyanga lunga penga tafa ilangi sau le ile mana o lau toto halu mare afi halu mare mana le fe au lau tala le haleluya fa manuia le ainga le I o lau fia mo tiute ma faiva mangalu enga o le vai aso
Whanau ia o ngā anga lei, tonu fo i o mātou whale. Ia iai le anga lei, tiu te mawhaiwa whaatino i nātou o e tapu ai. Ola mātou te talunga o ta avale wala au sau ina i le mana o lau toto. Le au whai ngā luenga o i nātou o aveina mātou ta avale. Ia iai lo wanga lei mātou mana tua le ie. Hallelujah, nei vai yaso i e wha moe. Hallelujah, praise God. Pe atu sai o lau fina ngalo taita yatu lau ainga. Hallelujah, i mea sisili. O mea taua e le ngata fo i lea. Wha moe moni usila i ai leanga le lei o lau fio. Tatou mana ua fio. Taita i oe lo mātou ta mai. U mea umai lau vi inga lo mātou watua. Whatau waa i ate i mātou wha manuia le team. Wha manuia ministry SS i tonu le kalesia. Iai umea I lovi inga lo mātou ta maona o Yesu. And everybody says, hallelujah, amen. Abe le pate mi ia le atua. Praise the Hallelujah. Lord. Ia mi ia le li la tamata to pese le tasi na le fatalo fa ima te le yo iai. Malolo sa papitay, pamanu yang at selewa man. Tolo no fua fatalo. Ngana sa mapangi pamatala, leo tuolo walo fai pamauni lava. Chelo sumatay mi, e faangalo ay let's ngata, let's aulang ay lisa taruna ya faya. Tufa sa olot soy mato, may lepong ole. Sala, ole o te tu ma wipe ma awala, he ma le matango fie, matango fie te lo pa Tunoa, o manatu le manuia, ai le malaya ina de o panua, pa no atu ya o pa no fina ngalo. So morone olanga, mamaina moranga luena, dia pe ababawa. Matai tu su tu sia, o sei o tai tasi, o beta no mai tonu. Amata sei o ile matanga, o sili ese o tau lava. Famalo pulelo wangale lei fai pe amoi matone. O tu fama no o try pe ola. Alofa Tunoa, o manachuma, o manachula manuia, hanula maya ina deo kanoa, hanau atuya o pelo fina ngalo, hitai mi maso molo ne olanga, faunaina mola manuena, dia peo e palpaulava.
Tato alofa alala mai lalo fa talofa silima yo tafa fa ia sautala. Fa ia sautala tangata fa we au le ya suma. Fa iselo au le pesele adi. Praise God. Hallelujah. Fatalo for so mano Yesu ke risolo tato wali imalo tato faolo le mamano le kalesia. Mai ona tupu se yo o lava ina ya tato fa now. Fatalofa lava vi ia le li imalo le soifua. Fatalofa fo ina yo tato ainga asia i tato. Hallelujah le ia fiafia il famulianga le tua ia te oe. Lo wanga mai ia fatalo foi le ftalinga ia palapu mal tausi. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah tua le famalolonga. Hallelujah ole ase mana onga fa feiloa ia lo tato matai o ile langi vi ia le li. Ia talofa i tato ainga yo penga te fai langi talofa i lo tupa ia maloto malu mi ia le li malole. Malo siva mana ia pese a Amen. te va tu na te tene ai lungo lau ai ma e lo wa ia sol na tu fia uso atu pese ia wa tu vai ma tu vi ia le tua famnu ia le tua i o wai ne ia fia fatalofa tama Elia hallelujah ati maltama Elia esera talofa la fa taita puai fa tai foi hallelujah faita talo ia ile atua le vi inga matou tatalo pea mo o e tama ia ile fa malo longa le atua malana fa au unga hallelujah so staff maua mai ai hallelujah ele Alofa Tunoa le nei o le atua mo oi so se kalesia hallelujah ia foi na e mafuta mai matou ia ile anga le o le atua mai ile pa ia le atua ia ni ia le ali. Praise God. Yo te noa le se si meta tu te fatali ai. Hallelujah la vast team to tu la sauni falonga le upo le tua. Hallelujah tato foi la unga le afiafi nei sunga le suite tai. Amayava tata amayava. Hallelujah. Abel pate mi le tua. Hallelujah. Ole awona le tua la tapena moli lo fale moli. Hallelujah lo fale nganga. Le afionga le atua ile nei afiafi ile famulianga le atua mo oe pa ia tu le atua i ume hallelujah ingo le atua team stato pesi tato tu la fatasta fe no ile wa le atua I'll give Lord and majesty let all the earth rejoice let all the earth rejoice. He wraps himself in light. He strives to hide. Nasa fio mai le ali e familia ia te o ia mai na upu ile nei afia. The tremble down. Umana e fai bi inga. Umana e pasi a numa le no fuali o le Alofa Tunoa. E fama oni le atua Tauni le afiafi La fia mai le nganga o le ali e fama nuia ia te oi Tamale tina se tamo steni Hallelujah Sing the tremble. Ola umon falo alo tato faina We sing He's our God. Sing with me, oh babe. He's our God, and all will sing our praise.
fiafi. Mato tsau Tunoa ma le whamaoni e ofo fongia o e le atua. A mato vai e ua fionga. Ma malama ai o mato loto o na ofo lea o mato loto tama. A waile aia se tangata e mawhai e le lalo langi nei. Ua na oe a le atua e mawhai ai me uma. Ia mawalunga sau viinga, ia mawalunga sau viinga le atua. Bala au lo wanganga le poto ma le atamai. Bala au lo whaunga le atua pa umai le menei. A mato sauni mato te whaalongo longo ia wafionga. Whanga le tangata whatauwaa. Pa umai ia lo wanganga se inga lua i loto lo ainga i Palesia. Se i whailo le ofo fongio oe le atua i me uma. Whamanuia iso se tasi tama. O sauma se mana onga whalongo le poto i le afiafine. Se i tali se mana onga lo mātou atua. O awa mātou loa ma malama i le aia se mea i whengatai a te oe. E mawhaia me umai oe le atua. Fo i ai le vi inga i a te oe. Whatau waa i o mātou te ngata. Hallelujah. Hallelujah. If you got Judy, how great thou art. Aba to tolong pati lo watua ni ya. Hallelujah. Hallelujah. Half time on team via le tua. Hallelujah. Pai sau tala. Mana ia tanga cilu au tafa. Amen. Praise the Lord. Patalo fataf man malo Yesus Kristus tato lim tato faolong fayong tato joy feloi le nia fiaf. Amen. Manuia so tato tamale ngata eleo so tato tinai uya na falonglong watu I mole mawe sau leoti. Amen. Tamai ole oli le li olo malo silea. Amen. E ai vo ime tamo fai fa fe ai oi. E ai me tamo fai fa fe ai oi. Amen. Le ngata ilea. E fai fo I e mea ia. Ona tofu ai lo fa tua. Amen. I fa talo fatu yo matato matua manuia ila o ile ngale le male tau singa le tu. Ta tonu fo o lo talo malau talo. Yo le ia le malo si tai tau nato ngai tato matua ngata ilea ona ta mama tua matina matua tato e kalesia o lo iai pele ngale le tu. Amen. Angale halu maki o ile maliwa. Amen. Ia vi ia le tua. Nanga o fia halu kere singa. Ake lo maki le fia. Amen. Ia o le taimi ma le aso le lo tangata. Na o le tua na te sile fia ina o waso. Amen. Fa mai fai tau le tua o waso. Na la ka fao maki u Samoa. Ai le lo e kangu New Zealand. Amen. O le fofongia nga le tua. Fesa fai ngai. Ai kangu le tino is New Zealand. Amen. A fai la oe ngai ke mo fo mai ki fia kangu lo tino New Zealand. Fa maoni le tua. Amen. Ia vi ia le tua. E o fole loto. Ka ko vai ngai va yaso okka le kimu. Amen. Ale wo me ni fa yaso. Ni fia. Ia le ma ngai ia le la. Ai le ia mataina tato la nga. So e fora tu sile. Tu si masania. A ko se fe au le ni fia. Ole Isaia lo mta pe fasu ma le tolu, fa pe suma le iva. Isaia fasu ma le tolu fa pe iva. Es full ma le iva. Amen. Tau fira le tusina. Praise the Lord. Ngawa mo fai tau, ngawa mo Moses. Ia fai tau mai Moses. Hallelujah. Whaauta o te whaia se mea e whātoa I loa, e tupu ae nei lava, tau te leiloa ea. E moni,
O te whaia se ala I le vao la fulafua, ma vai tafe I le nuu na umati. Fauta, o te whaia se mea whato a iloa. E tupua e lava nei, to te leiloa ea, e moni, o te whaia se ala I le vao la fulafua, ma vai tafe I nuu na umati. Amen. O le whai aula e tama whaia moli mo o le a whiawhi nei, e ma whaia e le atua me uma. A koe kufo I la I se situ, e le ai se mea e whaingatā I le atua. Amen. Ngai whaalongo ang le la le popular kami kiki e luas is full mal tolu tau sanga. Amen. Full tolu tau sanga ai se feina lon tina mo na poso na uso e malon to fine. Amen. Ile kai mi o makua. So wa pe ngalua o makua I rafal tai. Asi vaenga le o moli mawar kami kiki ngo whaalongo longo I ai ele ke le fa mai le tala le kami kiki. Au. Ile mela iai. Ngango whalongo ngor kai aus e 5 kilomita. E mamau ele la kalaka whanau. Ele o luaku I Frankie. Ele o laku ngā. Amen. E 5 kilomita. Longo winga o se mea e la kalaka mai apia. E sawa matiu. Ele la kalaka. Whai tūla. I find my name on my kami kiki. Au. Find my upu let you a card. It's not now. Au. It's not now. It's not now. Upu ka nga ko le yai le famoi moi. Nga ke loa yai le kua pe oki long tinga pe lai o le me oki ai. Find my le kala kami kiki le tua ele o le gaming ai oki ai lo ka malo tina. Amen. Ele o le gaming e ke vaku ai lo uso malo to fine. E alo sa fa mai ni. Ngai va ai lo le kimu la so lulu fa mai. E a. Bole anga le ka. Amen. Ale ka le lua. Ele yo le gaming fa ai. Amen. E tofo le tu ai lo fa tua. A raf le kai. Polenga lua le kai. Afrika ai le kama male kai. Pole au. Fa mai upo le kama kiki. Le atua e leo nei. Le atua e leo nei. Le atua e leo nei. A whai heke ngofo me tai a whiawhiri nei. O oe le skaka whapea. Vi ia le atua. Amen. Mea ngā ngofo i aku ai le whale tua. Usu le afo fongia. Su konu kausanga. Ai ma whai ango ngai loa inga. E sefe le akua lona tina. Ai a oe le atali ma la fine. O e ngofo ma iu e loa so whamai moi. Amen. Abis tolong pati la watu. Famai upo le kama kiki eleo nei. Eleo le asfale nei. Ese mai ma le kusile na tatu fetawina. Wakoe vaku le fe au le nu o Israelu. Maya Isaia. O le kaimile a rega Kongo Paperonia le nu. Wale ai se fa moi. Wama kwai le ai a. Ole manatu tangata e oki ai I e le isa wala e koe fo ai. Amen. Au tangata e tali tonu I le atua. Ngara koi loa le fa maongi o le atua. Amen. Ola kau kama sa osi fe ngainga ma le atua o le akua ma Israel. Au ko Kongo Paperonia wale ai se fa moi. E va ai aku ngā whika ma fa fitauli. E va ai aku o makuai le ai se fa moi koi fo ai no. Amen. Ar kami kiki lea. Au lungo le vasa. Male maulungo ngalu male kau mai ngalu. Ele iai so na mafau. Le atua a o iai le na mafau o le atua na te la vea I ona ainga. Amen. Ai la ngona le Israelu una o fata fe ina ma ave se ina ma tutonu o Israelu e ku Kongo Paperonia. O manatu ifo ele mafai ele atua. Ele ai se sime ko mafai. E oki ai. E tanu ai. A mai me ko fanga o le unga lea.
Whanau mai whanau a mata whanau. O ia. No more hope. Lei se whamai moe. Lea lang koe a waku ai loa Isaia. E lea tua ia Isaia le whea. Kau moli moli a kuloa e lea tua ia Isaia. Se I whaasao ai la ngono tangata Israelu wa kako mia. Wa le aiso la kou wha moe moe. Wa whenso wa inga. Whamai upo a lea tua ia Israelu. Whai me kau mai whai mua mua whama mo ngai ngai mau I whai ngā langa kus. Praise the Lord. A ole nei, o loo whapea ona whetalai mai o Yehova, o le na whaia oe, Iakob oe, mana whaia oe, Israelue, awa le whewhe, awa ua o whatau wina oe, ua o wala a wina oe I lo lava ingoa, e whai oe mo'o. Amen. Koe whamangaku e lea kua e le nuo Israel. Whamai le tāla tuspa ia, kala lea kua ngā whaia Isaia. Wa umano u whatawina oe. E whai oe mo'o. Amen. Ai kangoi whakau ka avale. Whapeo o le tāwale matiu leo ngolak whakau mea matiu. A mailo ia kia e leo se mea matiu. Po umano whatawina. Amen. O le ona lewa ia au. E le koe oni ngai matiu. E whapena uma le akale kau whamamalama e le tua ia Israelu. Israelu o oe o le mea tō tino au. Amen. E iai le alau ke koe whai ai oe. Amen. O e mamalama ia te oe. O e loina oe le fiafine. Whamai ngō o whai oe le tane noa le atua. Wa koe a mai o le akua o le atua fofoa. Ai ka okor whai poe e sumalono ma le sumalfitu. Whamai o au ngō o whai oe le ngata o le atua fofoa po le atua na whai ale nungu. Whaia tangata, whaia mea uma. Ai whai mai le tala, na o whaaola ia te oi. Ngai wha ngā mai le upu redeemer. Amen. O mea wai loa le aise wha moe moe, e ma whaia e le akua ngā koe a mai ai oi. Amen. Ai vai le kali a eskelu, le ngā kali a i le akua. Le ngā whai aku le akua ea, e koe ola ivina. E koe ola ivinga. Mana ia ia o lo malama I lo atua. Ai malama I lo akua. E ke loa e te mawhai ai o na whaia mea. Amen. Ke longa na upua askelu ngā kali ai le akua. Whamai le akua. Whamai, kope I fosesi le tosu marfitu. Askelu korsu marfitu. Whamai upua askelu mai. Le li le atua. Ua e sila fia I na lava. Ele avako se fafia boko eskielu ile akua. Nga fai loa eskielu ile akua. Le akua o oe nga fai meia. That's creator. Nga e fai le kangaka. A e fina ngalo e ko faola e faola. A e fina ngalo ele ai. Malama I lo atua. Le ngata fa mai o oe nga e fai a oe ke faola. Amen. Abe so donga pati lo atua. Hallelujah. Praise the Lord. A whaila wa whatawina I le atua le mea. Nongo winga, o le mantua le nuula o Israelu sa me masang. Sa hausi whia ngai ngama le atua. O le atua la, le wa wha tua I le nu o Israelu. A le ala wega kongo o Papironia, o le manatu lao tangata, e le o iai le atua I tutono o Papironia. Amen. Wale ai so la ko fa moe moe. Wa makua I mawalalo hao la tulangona. A I le nga koe o mai e le tu se fe au mole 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 no Israel. E ala mai a Isaia. Fa mai lo le tala ale atua ia Isaia. Isaia. O le kai mingi. Pai tau mai fai pasu maleva. Mai o te whaia le mea fou. Hallelujah. O te whaia se mea fou. Mea fou a. Patau mai. Whaauta, o te whaia se mea e whatoa I loa, e tupua e nei lava, tau te leiloa ea. E moni, o te whaia se ala I le vao lafu lafua, ma vai tafe I le noo nau mati. O te whaia se mea alwa sa monga e.
Vao lafu lafua. Le ai. O te te whaia whaia se se mea ala. whaatoa i loa. New thing. Mea whaua. Amen. Ke longa e kari kongu lo wakua. E whaia e lea kua mea whau. E lea se second hand. A brand new. Amen. Ngala e vai le fai pa suma fiku mas fuma le valu. O la e kau fa makala ai e lea kua. Le a mainga mai o nu o le Israelu mai e kupito. Wo mai le sami. Wo mai le sami e vai e ku Israelu. O la wo mai e kupito. Fe lo fa mai le kua. Savavali. Savavali kongo le li kai o le au mai le illustration lea. Lai savavali ele nu. Amen. Ele e ai se ngu mua wa mawhai o la savavali i tonu lea. Ali te tai. Nga ole nua o Israelu, nga mawhai o la kou savavali ko kongo le liki kai. Ele ai se sinu mua nga mawhai o la savavali. Pa mai le tala le tua, a o savavali, nga au maia, au ya mamo kariota, ma au kau malolosi. Fa afioki ko kongo le tai. Amen. Mea fou. E leo se mea nga kupu mua. Pau ale mele fasioki e tangata, nga ole whanga ale fulu au, ai kango le akua, kui ka kong, kango i kongo le sami. Ai wha sama vali ai, lona nu, a brand new thing. Au te tonu i le ngana e peru, o loo whanga ina i le upu lea, pa i lona winga, unexpected action. O se mea le mawhaia ona e wha, o se ngai o ina, e te le o mawhauwhauina. E ke le i loa. Loa inga. O ha mea ngau whinga ka lo wolanga. Ngau e kau koma whai e. E su e pe whawhenga whai. E iei awala le tua. E iei awala le tua e mawhaia e le tua. O nga kakala le mea ngai ke mawhauwhauina. E le iei se ala. Amen. Abe sa benang paci lo tua le nei afiafi. Praise the Lord. Fa mai le la ia. Le la ufa matala e le atu. Le la wa mai le atu le ata le. Fa mai le tua ya o le mea fou. O le mea fou le la me fa ngo fa ko puinga le kemi ngai. O te faia le ala le va o la flafua. E ma fai o te fa tafe fo le vai le nu na mati. Amen. Ile ngana e peru ile upu lafua. Ole mid te ko so ke o pelu. Ole mid pa long o winga e tendrous. Ele anga. Le ngata ilea. Ele aise ele mafai ona ngalue ina. Ele mafai ona ngalue ina le ngata ilea. Ke fesese ya isolo. Longo winga le te mafai ka mafai le tu e ka ya Israelu. Ole ele ala flafua. Ele mafai ele ise ala ke mafai ke vai ku pikolia. E ke le lupe fa fe pa o fele me ke ese mai ton. Amen. Le ngata a fai e ke ngofo ke kong ele mafai ona no foi langa ele mafai ona cultivate. Ele mafai ya. Amen. A fai fu like ngofo ke kong ele ise vai. Amen. O le kau fa makala ele atua, le akale e Israelu i to tonu o Babilonia. Le ngata o matu tu, o le aiso la kau fa moe. Awa makwa ile atina eina. Amen. Me nga fa mai lo le akua. O ke faia le ala. Lo ainga wa me nga wa eva ayaku wa e fiwe kau su ese awala e faia ile me le e sa vai ile me le. E ma fai ele atua ona fai le ala. Amen. Whanau, le ale menga ke strako i lo waonga. E ta pena ele atua le mawhauwhau. Ka kalo le mawhauwhau le nganga le poto ma le malama. Amen. E ta pena ele akua le ala mo oe. Amen. Awe sa uranga pati i lo atua. Praise the Lord. Famai no mati. Famai a o te fa tafe le vai.
i le nuu nau mati. Amen. O le nuu nau mati ngai amai le ngana e peru o le Yesho man. O le ngawinga, o le ele, o makua i maku kua, no more water, le ai ama se vai. Le ngata le ai se vai, e le mawhai e se tangata o na ola. Amen. Pa mai lo le kua, a o le ai se vai, a whai e le mawhai o e ngofo ai, e mawhai o no ufa ata feina le vai. Amen. O le ale mea ngawa e lo wa oti, o le aka o mea wa pepe lo ainga, wa pepe ia toe, wa pepe lo luma fale ma lo tua fale, wa pepe lo te sio manga, fa mai le tua, o te toe fa ata feina atu le vai. Amen. Fa mai a fa kafe mai le vai, o le ata o le ola. O ngā le kau mawhai e isi le atua, e kau le no o Israelu. O le ai o se kou wha moe, o mea o pepe kou sisio manga ma kou mangaku. O ke koe au mainga le ola. Amen. E mawhai o ngō koe au mainga. A tala noa le vai, tala noa le life. O le ola. Amen. Whai ola. O le ngonga le vai le safa a kau ngā kai i le vai tere tai a. O le ola. Amen. A kai whele vai. E ola. Amen. Me fa mai le salamo e lus. A le ngako le fa me salamo fo ngal pe o se vai o se la au te toi tafane o vai tafe ngai foi kala ngo yai is e ale Jeremia. Amen. Le ngata le au mai le vai le ola ai au mai le fa moi moe. Ele ma fa nga ngofo se o manga le o le desert. Pe le kama fa makala mai le tusi pe palangi ai fa matala pe Samoa o le nuu nau mati. Ele o makwai maku kua, ele ai se la au e olai, ele mawhai stangata na olai, ai whai mai le kua, e mawhai o ngō uwha atawheina le vai. Amen. Abtu longa pati lo watua. Le ngata e ngake au maia le ola, e au maia le wha moe moe, ai koe ngake au maia le refreshment. Amen. E isi mea ngau wa ai aku kau a makanga kau a. Po e lole akua. Amen. A isi kemi kako kau fo e tua. A le wakula le kafe ko le vai lea. Nga ke koe au mainga oe. Nga te toi au maia le mahalosi. Nga ke koe au maia le manatu le lei. Amen. Abesa tonga pati lo watua. Praise the Lord. Lea la o tala, lea la kakala ngoa kwa Isaia. Fai mai le me manga, e vai le ka ngole vai fo le fai upo e luas food. Fai ka me fai upo e luas food. Hallelujah. E vi ia u e manu le vau, o luko mai e ena, a wau te watu vai i le vau la flafua, o vai tafe le nuu nau mati, e fei nuai la unuu ua ou filifilia. O kou wa aina iei. Mea le kalango mai le tua. Fa mai o ke a makanga. Fa mai e vi ia o e mangu. Ai se a, o le polonga, o le mafatia, o le iai se tianga, le se vai. Ai a fa kafe aku le vai lea, le ngata e manui ai oe. E mangui ai me ola. Lo ainga, a mangui oe. E mangui lo se si o manga. Amen. O ame ume kango ai o lima, o ame ume ki whakingo inga. A fa kafe mai e lea, kua le vai lea. Le ngata e manuia oe, manuia lau whanau, e manguia ai o uso, e manguia ai o ko whawhinge, a oi la ko umaia nga iaku ia ke oe. Amen. Le ngaka ke avakua le ola, a avakua le whamoe moe. Amen. Ia beso tolanga pati lau atua. Praise the Lord. Praise the Lord. Ole lua tupu mata upo lua fai upo suma leiva so e mai sis. Lua tupu mata upo lua fai upo suma leiva. Hallelujah. Ua whai mai tangata le aia Elisaia, whaauta mai ia, e le leila me tu ai le ai nei, pei ona e si la fia le alii, a ona le anga o le vai, e la flafua fo i le whanua. Amen. E fo ia kua umang ave inga ia e li ele langi. Alu aku lole ko ingo Isaia,
Ele saia ilanga ile ofu. Waka ele vai Kolosia yolutana. Alaku lea ngofo I Heriko. Ai o maika ngaka fa mai to ina. Ole nguu e makwa imanga ia. Ai e longa. Ele o laise me le vai lea. E onga le vai. Amen. Ngai ate ngofo ile ele ngai le yengi me o lai. Amen. Ai mo mia nga fa ola me ia. Afanya ke foi fiu ka la ere kalu fa fika uli lea. How to solve this? Fa fianga solve le melia. Ola la wala e ui le melia. Nga wala ba nga ngofo ya mai ngofo ya. I need nga. Solve le melia. Fa mai upo ka nga ya. To ina. Ole ele makwa ile ya. Ai songa ponga ele ola se mea e onga sami. E onga le vai. Famelo le kala ale a ele sai ko inga. A mai se new bow. Le nga ka fa longo mo fo. Amen. A mai se new bow. Se bow. Fo wile fa nga. A brand new. Amen. Me nga fa mele kwa. Okay fa ya le me fo. A brand new. A famelo kala ku spaia. O tangata fo ole wa ya ke risole a brand new person. Amen. And need no brand new kami uma, not a second hand. Amen. Pamelo kala le kuwa ya Elisaya ya ilnu a mai se powerful. Fa aku yang masi mangamele ya kya. Amen. Ole akanga oi. Pamelo chala akala ngole Paul. Pamelo chala Paulo. O oe ma ole ipu aveso. Ole Paul le e mafainga chala no e kang ka ole e mafainga chala ole me ole veso. Ole ipu e mafainga carry ai ole me kang carry ai se mea. Amen. O oe la a fo oe e nito ngai se masima. Fa mai chala a fa me Yesu a fai ai le mangalo le masima o la me fai. E la fo ai. La le ngale masima. Ngake preserving oe. Amen. Ai se me ko kongo le Paul. E kawa yele masima, ole aka o e kawa preserve o e ke mi uma. Awa ke ele anga. Ole anga le masima I tuse me ai ile ise mele preserve. Ya sola ele ipus aisa anga fa ngale masima ngo vai ai aba kula langa po anga lulu le masima ile tino le langa po ai kau. Ole mana onga ina ia ku mau le fresh. No ainga e mo mia nga fresh oi ke mi uma. Le nga telefo I need the fresh. Amen. Pamelo le tala le tua, pamelo le kala eskielu o ya a Elisaya au mai kia. Pamelo nga alu le Elisaya ile mata po le puna le vai. Was a sa ai. Amen. No ainga a fai nga ke vai ko awa fi ko ma fai le mele ya ele ma fai akule mele o la il poloka need to share the source always su ele source. Amen. O lo punga fanga mai fa sa mo le puna a fa palango le source o le ala mafuanga o le mele ala inka ofi le mele o le ma fai e nga fai le mele nga ke mai umia ya alu le source. Amen. Su e pole ale mafuanga. Pa me nga rakule le kamalo Elisaya ku le puno le vai po le maka le vai asa sai le masima le masima fa me le kala le Elisaya ile suafa le atua ele ko yesoki lo ainga o amenga pepe tono lo ainga tono lo fa ngak ba fiu e fa ya la le ku rai me lo fa na declare le suafa le atua ile suafa Yesu Kristo ele ko kikiro fine. Amen. Pamaile kala Isaiah. Ile swafo le ku ele ko yese me onga. Ele ko pese me. Anwe se le onga le. Pamaile tala le tu ele kala tu spaia. Ele ko yaya se me na pe. Au me uma nga pepei. Uola. Yo o me timne. Afa mai kala la wali, afa mai. Ole mele ku pule vai. Afa ingwai. E o ngai o nai manu e fanga ngawa e feinga o na miscarry lea no ainga
Ia ke me ke vai ko ai wa pe wa o foli mai man ia ya oi. Ai vai ko e mau kwa. Amen. Is that right? E ke vai ko wa kali o ka se le la o nga mala makanga ai o ke fai u va ko ka. Miss Carrie. Amen. Pai po la sos. Pero oi ngai se ko ngai ko matala. Amen. Bang foi lo pisingi se vai ko ala wa. E fiu ai ala ke kinga ai ngai va ko ele ai se mele le ko mai ai. Ala vai sos. Declare sua fo Yesu Cristo me la ka vai ngali ngal fa mole. Fa mai no chala le tua. Molia. Ya bisa ulang paci lo tua. Ya pak percaya masuk lua. Alalai. Família chala cus pa ele luar tu pulum tak boleh luar le fam kalah mai. Ele ikoyo o mal temine. Wa inuina le vaile. Wa feola me sai tono le vaile. O manuia me lo ainga a saonga isu enga le sos tikilea ele swafa le tua e o mai lau fa na o mai lau fa nga we fa na o la fa na e tu mau manuia le tua lu mai. Amen. Aba so lang pati lo tua. So e fole mate su marfa. Me fo unexpected action. Ngaluenga ele mafai sesi nga fai ele lo sesi lo ainga nga ole ku ai mafai ai. Amen. Aba so tanga pati lo tua. Mo makakola ngwa. Ole eskelu e torsu malfitu. Nenga kalongo chamal va yasolea. Nenga fai upunga e famai anga yoi. Fai po fitu. Por fico vai po fitu. Amen. Ona ova valo atu ai lea e pei ona poloa ina o au. Ua ova valo atu a enga se fauta foi. Nga se. A enga se. Lango se lo a. Nga se. A enga se fauta foi. O le nga o ioi. Ona fese o tai lea o ivi. O le ivi I lona ivi. Amen. Me fou. Amen. A brand new thing. Ole família mai kala eskelu. A o wa valo aku. Ai nga se longo minga o mingoi. A ole mele mingoi ole a. Ole try pounds ele ai songa ola. Amen. Va ai aku eskelu. Ola ngoi mai mea. Al me maliela. Ola ngoi ivi. Ai sawala sivi kongeki ilonga lava ivi. A fai ol kapulima lea. Ngoi mai al kapulima lea. Kula. Ile si ivi lea. Ele io su sele ivi. Lo ainga o oeles kanga ka su senga yai. Me nga lenga fiu fa sa me ya. La nga sele ivi nga ka woso yai. Amen. Alua oi lo ivi sao. Ave to danga pati lo watua. Família chala le tua. Eskelu e ola ivina. Família kala le eskelu le tua. Le li le tua. Mfanya ku fa se sirfa sa mo nga fa nga mai. Kol fitu. Ole kama fai le ya eskelu. E fai loa ele tua. Ole akua nga ke loa uma mafaya mea uma ele ai ma se mea ele mafaya ele tua. Mai ani mamango ivi ele va ai ko eskelu. Ai fa mai eskelu le akua ai fina ngalo ai nga yoi mai ivi ya e nga yoi. Mea foi nga le kala ngo ai le akua ya Yeremia e ma fa ile va ala flafuanga e mafaya ngo ufaya ile ala. Amen. Mai le nuna mache mafai ngo fa kafe le vai. Le kua oi mango ia ai fina ngalo e faola e mafai anga koiola. Al me malia nga, amen.
O le ponga ivi lesi, ponga ivi. Ai sau kongeki lelei. Lo ainga e mo mio na e mamalama I lo connection, your relationship with God. Amen. E mo mio nga e mamalama I lo so tanga male atua. Ai malama I lo so kanga male akua e ke mafai e ona e fai me ia. Amen. Abe so lang pati lo watua. Ole eskelule fasu male tor. Ole ia yo le nu o Israelu tsono papernia. Amen. Ole mafau fau tanga ta Israelu. Ile ko mafainga ko ese mele polonga lea. Ina o fata fe tsono Israelu o papernia. Ole tol sumar fitu. Na tala no ai mamango. Fa ilo ai le tua ya eskelulu e mamango. Ole ngao le tanga ta Israelu I to tonu ole nu o paperonia. So se kai melu I foi le Israelu. Ole ngao le tangata Israel. Fa na ola le polo ngao. Ole me foi ole ngao. Ole ngao se me foi fa alu mai oi. Alu I fola le Israelu. Ole ngao e fa ngao ai dry bones. E vi mamango. No ainga. Pole ale maulalo le menga ke e mar fa alu mai na ngai ai oi. E tapena ile tu le ala. Amen. Ao faaluma tangata paperonia Israelu o ima mango atala no le mango tala no le ai se fa moi no hope no life le se ola fa mai le tua o te saunia le vai o te fa tafe le vai o te saunia le ala lo ainga fa nau no ainga e kalesia o le ale menga ka mafai e te mine la le melo e fina wa ile tua e ke va ai kwala o ile aso amen a fai fo ngai ka su sa wongo se la ta pena ile tua le ala amen e fa ka fe le kwala vai unexpected action me fo wa al mana ongo le tua ya e lo so tanga amen Famaritala le tua le amakanga le ore Isaia le wa o fata waina oe mo no winga you are belonging to God no ainga o lo tua o lo ye le tama ainga o lo ye awala le tua o mea wa uma ai lo mafau e muta ai lo fa mai sa vali mai le tua limitations ina ana Kei me umai lo manatu ma ulangona ma lo mafau fa kanga le ku sa vali mai. Sa waile tua a brand new thing. Sa waile tua ine me fowa. Pele mafaya e mafaya le tua. E ofo ngia oe. Pese mai e ofo ngia oe. Sing it together. Lo macha e ofo fongia. Tulai mai lunga. Ofo ngia oe. Bese mai e ofo.
Famaluia le whaalongolongo. Famaluia I tapenanga lo mātou atua. O mea we si o whiaina. Mātou te le mawhaia tama. Mātou te wala au ia te oe te whaata whiaina mai. Ma e saunia le ala e tali ai. Pese mai. Tua tuna na waunga. God is good. All the time. Praise the Lord. God is good all the time. Fe awale atua o mea fo. Hello? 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 God is good. All the time. Masan foi sau tatou tama ia Elia. Hallelujah. Ilo ia se mea fo ia o e anuale la unga ai te fa na o le sisila mai o mata. Na lo tilo mai ke le iloa se mea. Hallelujah. Ai ao ina e pati le lakapi ma e pati le lalolangi. Hallelujah. Fafia fianga lau whanau ma e popo ma e pati. Hallelujah. E mo mia ia iloa atu e le whailanga peno wha atu fo il tala masani ai lo matua aue. Aue mai a ele aue loa ku ulo ma le whangongo mena e masani ai lo matutua. E sa o le lei. O le inoa lai ate o le tangata fau. Hallelujah. O te loa le tātou te tua ia. O le tala le tuspa ia le tātou whalongo nei ai. O mea fau. O le tala la tuspa ia whai mai ia le whata oto a Solomona. E le ai se mea fau I lalo le la. O le mea na tupu e toi tupu. O le mea na whai e toi whai. A whaina whasio tangata. Hallelujah. Kaino ia a peru e o mai le taimine I wap sala lau le mea ta ua o le whasio tangata. Hello? Aves pati I le atua. O le mea na whai e toi whai e o mai le taimile nei. Lo wainga o puapua ngāia tātou te whātatale mo tātou sāwale atu iai. E le io o mai puapua ngāia talu o na whaavai o lalolanga. Ele io mai a faila tele io ona e vai ele ngi popo nga me ia kau ke va ia ku le ke kilo kai mingai a o ina palasi mai le to asao le atua popo nga le tau fatal ia ele mawai o ele atali ma le afino le atua wa ave ese o ele atua hello ma ave ese o ele atua ele mawar fa na o le atua mai ona ponoa fa apel te mile tatou te ina avese le atua noa malana whanau malona so alua ma vala na whanau to avalu le ainga na le pawai o tangata na sao le lolo tango tu lole atua tapuni le faito to ale va to mai loa popo ngai o le winga na popo ngai tau fatali ne ia ai le maua o le atali o le atua pe ai ola I mea fau. Le ai se mea fau I lalo le lao. Mea uma le tala no mai whenga inga tuainga mea kuai. But in the Bible, hallelujah, tala noa mai loa le tala, hallelujah, I le lua le koronito a olona mata upe lima fai upu es fulfitu. Ia se isu eange. Ia. Sewa ya keriso o le tangata fo ia. Amen. Wai whalongo o le mea le tangata fo.
Tangata e oli le ali, te mi uma fia le ali, o afita, o afaingata, oli le ali, lentu si ia Peteru e. Lentato falongo ia na leilana, tu si ai Peteru, hallelujah, tangata o fasala la wina i, tu Tunoa Asia iti. E kale sia mana ia e ola mea fo. Ai awe ke ola mangi mea kuai ngalo, aka mai makua kuaia. E aka mai ai makua ele malama i lau aka ngā pose aka e ola ai se anganga pose ata e whamanu ia ai stangata. Ele leile atua. Ata mai le ata e ola. Praise God. Ele ia se si mea fau ina ua maua keriso. Le tatou te whalonga o te whaia se mea fau tansi ale mea fau na o Yesu keriso. Le vai len tatou whalongo ia Elisea, hallelujah, o le ata o mea uma e pai a keriso. O le whatusa o mea uma, hallelujah, e ala ia keriso Yesu, o ia o le mea fau, hallelujah, o le vai o keriso. O le masima, hallelujah, o mea uma wa sauni a keriso. Mo tatou la ngā whailele ia keriso, tatou tau te whanonoa. Praise God. Ia pe len whai mei el whaila unga. Pian fai mai ia le lau. Ia la te whano noa le ono se lau. Ale mo fe ke so e mai zongo se lau. Ai a ke riso e oli e fia. Amene. Le ale me wai lo lima. Hallelujah. Ole me pa ia ole me tatau. Ave. Fai tau langa ile atua mai le loto ole me fau. Ele ile atua. I taimi uma. Praise God. Fa'auta o te whaia se mea whato ailoa. E tupua e nei lama. Hallelujah. Praise God. Glory, glory, glory. O te whaia se ala i le vao lafulafa e moni. O te whaia se ala i le vao lafulafa. Po le ale lafua o le mea tswali ai. O afita. O afainga talenta tau whalongona a vel tusi ai se a. Lafua le mea lano no foil nu. La fual mela ele e kalesia I Tunoa Asia iti. Aya. O le ata o le ala o Yesu keriso. Le ai se mea faui la lao se wa ia keriso. Jesus Christ is the new. Hallelujah. It's the only new things in you. And everyone who are listening. Hallelujah. Ai so stasio falongo. Paua leo le mea fau o Yesu keriso. O te whaia se ala I le mea laflafua. O le ale laflafua. O iei keriso I lo wolanga. Hallelujah. Po le ar tato wawa iatu le whainga tā ma le fita. A iei keriso I o tato wolanga. Whaingo fie mea uma. E te le tau. Hallelujah. Te whaia se ala I le nuuna umati. Se vai a tafe I le nuuna. Lea, hallelujah, praise God. E moni o te whaia se ala I le vao lafulafua. Ma le vai tafe I le nuuna umati. Pauala le vai tafe mai o le anganga pa. Ia mai fea, mai a keriso. Amene. O te whaia se vai tafe I le nuuna umati. O le mea le mawhaina. Aya, ao ino. Wana o Yesu keriso e malia I o tatou manao. E malia I lo loto. So se kai mi paki vai le kele loa paki. Hallelujah. E na lo loto mai kele loa. Kai se whainga I le atua. Hallelujah. Praise God. E masa ne fato elia. Ya ngo whamaya. Pati e loa. Hallelujah. Le mamanu o le atua. I mea uma tatou te whaia. E lo se me va pe ki kau paki mai foi a la unga pe a o lo pati o le winga o la pati fa fe taita ma o mata na pongi sa wa fou me wa para lasi ai wa fou la wa ai hallelujah wa fou o ni mai pati ya te oi kele paki mai ya kau kele manguia ya kau e ke manuia I le palasi mai o famanu yanga mai le langi o mea mo foi te faia mai o mea la fa mal tu spaia. Hallelujah, praise God. Te whatino ina ona o le tangata o Yesu keriso. God is good
All the time. Fe o yei le nu wa o yei le nu tonu. Hallelujah. O le mea na ave ia le atua I tonu. O papelonia a o le atua na te whaia le awala le mea fo. Hallelujah. Praise God. E vai le tino keriso e le mga ia kangaka. Le fai mai el tu se limas fultolu pe fa longo. Oi se tal tonu le mato upu e tau longo longo atu. Saulo a e va ai ai. E ke le manga o ai o tala na la e fa tatau. Hallelujah ile lalo langi ma le taimi o iutai e le manana o ia Yesu keriso e a o nei vai tau. Ama ai ai le ai se taua pe va ai ai. Ale a reto nan família atu. Hallelujah. E ai ele fifete. E te ai ale a reto na le fa fifete ino le ato le tino pa ia o Yesu keriso. A o le tino le lena tafe ma ia ile o tanga. Ai va ai ile hiso na mana ia tatou te fia iai. O tatou manatu wa taia o fasia ele atu o manatu ia o tangata. Le anta mai isa ia o mei e mafofo ia kangaka. Ai o le ala fo. Fato a tupu nei ia. Hallelujah. Te lo e pe au ina tupu lo wolanga fale nganga ma tupu lo wolanga ma tupu I tatou I le ali. Hallelujah. Vi ia le li sanga vi ia le atua I me uma. God is good. All the time. Halu le vai aso ma mea fo. Sa vali lo ainga I mea fo. Fa sa vali le ainga I mea fo. Hallelujah. E ui ai nei nofo ma vele lau wau alaen. Te la ngona o lai ai mea fau I tonu o lau ainga. Lai ai le ola tanga. Lai ai le pai. Hallelujah. Ale atua I le ataimi ima le ataimi. Ele lei le atua. I taimi uma. God is good. Tatou whaalongo hivi mamango whaisoa. Leo. Mamango hivi o le atau Israel, o le atau a, o le atau oe. Hallelujah. Mamango tatou hivi kako ele aise whao le ola. Aya, na tatou vivi I anga tatou I ae le o. Ai ao ina taia I tatou fita uli ma whaingata. O tatou mei, tatou whaitala. Moi wai ai na mui mui. Langa o mena masani mai eile nuu Israel. Lea foi e tupu ia te I tatou. Ao sewe ia keriso o le tangata fōui. Whamuni ele atua ia te oe nei afiafi. Ame lau pati e vi ia le atua. Anga le lei mea uma o le nei vai aso. Mo mia le tatalo leisi ainga mo leisi ainga. Hallelujah. Iei fui tatou polo kalame le ua anga I atu unga a wau penga te whailangi. Anga le lei le atua mono na whataunuina. Hallelujah. Ta pena I ai lau tuspa ia. Ia ua te whapefu tua e ta pena I ai lau tuspa ia. Ale mana onga lea. Ina ia tupu lea fionga lea tua I tonu le ekalesia. Ele leile atua. Taimi uma. I taimi uma. Ele leile atua. Praise God. Hallelujah. Haftai tamai la uopo. Ngalue atu, ngalue ane, ngalue ifo, ngalue mai le mana o le anganga pa ia. Whapupula o mato o mata. Hallelujah. Praise God. Mato sama mali le ali I. Sa mali manino ia te oelo mato tama. Ina ia iai pea o manuia li savalinga le ekalesia li nei tausanga. Tai oi. O ani mea o whaafati ata mai, o ani mea o whaafainga tā, o ani mea o mawhau iai. Tālo o oi o lo mātou manu a papa, o lo mātou oa, o lo mātou ta mau ainga. Whaamanuia, oi lo mātou, i o mātou I loa mea fau wana, o oi keriso. E fau wai leli e mea umale savalinga le ke a kalesia whaatasi mai am. Ona o Yesu, awelau pati e vi ia le atua. Ia, ia I sau taulanga, ia. Praise God. Tātou tūlai whaka.
I polo kalame uma whawhengai, male e kale sia I ei manuia o le atua. Hallelujah, ta bali lo tol tonu I mea fau e whamanuia mai ei le atua. I lau ainga mo tatou, ainga tatou te talo, praise God. Sme mana o lau sunga whaitutusi. Na o I la tau lea pe atu ua tatau ninga whamole ia le vaenga o le global. Hallelujah. Tangata ia o lo mo mia e whaasoa I lunga le global. Awhai fo e te le iai ia o lo e mo mia. Hallelujah e te whaasoa I lunga le tatou porkalame. Hallelujah la tatou e kalesia ma tatou whaapotonga o le global kingdom. Hallelujah vi ia le atua ia le anga le lei o le atua. Ia ia whamuia le atua sau e pe Yesu te palalo taimi e te fia. Whaasoa ai. Mai tā pena masanga tā pena I pēa I lea unota mā. Ia I lo wanga le ia I le pa ia lau fio. I lau e kare. Se matau whanongolongo I lau si ufonga. Au e malele. Hallelujah. Ia ola lau whanau. Ia matau I loa ele ai lama sei se mea. Hallelujah. Matau te maua I se mea fau I le soi whangane. Wana au oe ke riso o le puna o le vaiola. Wana au oe ke riso o le oa malita mau ai. Au mai lau whaau umai no lau whanau. Tālo ono le whaai. Whainga taulanga lau whanau. Le nei aso atoa. Ia iai le manuia o lau fio. Ia le pa ia lau o fio. Whato tumu I mea wana ato whaama moina. Hallelujah. Wana ato whaai mo o elo mahatou tapa. Ia o le mahatou tu ua mala au lau o fio. Anga le mai lau o fio I le ekalesia. Tiu te mawhaiwa mga aluenga o ngā le whanau. Whaamanuia, mato ia I fwoi mana I o mato. Wa inga lau whaamalolonga ia ake tama. Hallelujah. Ia iai le manuia o lau whirunga si o mato tina. Langa sa ili ngā fō. Sa ili atu ia te oe. O oe o le puno le vaiola. O oe o le whaamalolonga le tino le mawhau whau. A toa le lia maleanga a whaamalolo ia ake tama. Mato wala au le ia whia mato tu ua. Rofa mai la ua fia. Yeis teimio neiva yaso mato te wala wala ima le ekalesia. Ia iai lo wanga le leima le pa ia la ua fio I mea uma. I latu mea uma I lobi I ngā onga le whanau whaamanuia iate. Whaamanuia le team, whaamanuia ministry ese pēna. Iai le neiva e kore aso. Amen, amen, Siliane ya fui mono, hallelujah. A yei fo iso mana onga